mengadu hatiku susah, sampai mengadu hatiku susah. Kinilah sampai jauh. Mandai tinggalkan bumi, pai menjauh ke alam kubur. Kami sekarang ruang bapa rasa sayang sayo kini gak ada. Kami sekarang ruang bapa rasa sayang sayo kini ketika mandai sama sohidui saling saiyo nan batanamkan mentolong dibantu sanak nan suli coy tu bana mande papasan tolong dibantu sanak nan suli coy tu bana mande papasan. Tibunan bansai tangi ke dalam dun sana kini candorang lain mane ampunkan kami. Ampunkan kami. Ketika mandai sama sohidui saling saiyo nan batanamkan mentolong dibantu sanak nan suli coy tu bana mande papasan tolong dibantu sanak nan suli coy tu bana mande papasan. Tibunan bansai tangi ke dalam dun sana kini candorang lain mande ampunkan kami. Man